आकाशवाणी इम्फाल वाहेंगबम राजेश न पाव पाजरी अहानबद मरुब पाव मणिपुर ngarang मियोई सत्रुक कुंट्रा हुमदोई नौना कोविड पॉजिटिव ओइबा थेनकी मियोई सत्रुक निफु निपाना नाबा फदुना डिस्चार्ज तोकी मियोई तरेना लेखिदे अवानोंपुक राज्यसिंगदा कोविड तेगी मी सिबगी चांग हंथरबजु पॉजिटिव ओइबगी चांगदी वांगली अमसुंग लोकसभाना संविधानगी चामा कुंतरे सुबा एमएमएम बिल लिसिंग अनि कुनमाथोई येनबा लेतना पास तौकरे सरकार की फैसिलिटी सिंह सही तरह निपान की मदद लेबा मियोई सिंह कोविड-19 की वैक्सीन लेमना कापगी कैंपेन लेबाक सिनबा थोंबदा सथरिबना नहा ओइरिबा सिंगना वैक्सीन असि कापथोकनबा अमदी अतै मियोई सिंहबुसु वैक्सीन कापदा मतेंग पांगबिनबा हाइजरी कोविड की अकीब लेरिबना मियामना सेक्सिन वाटपगी थोंग सिंह तोकपीदुना यारिबा मखै युमदगी चथोक्तुना लेबियु तंगाई फदना चथोक्लबदी फेस मास्क उपियु फुट तरुकी सोशल डिस्टेंसिंग थंबियु माइ मिट अमदी कुचा तोइना हामदोक्तुना तरु तनाना थंबियु कोविड का मरी लेनबा ई पाउसिंग अमदी मतेंगीदमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर सिंग 011-239-78046 अमसुंग 1076 नि अदुगा राज्यगी हेल्पलाइन नंबर ना 0385-2411-668 अमसुंग 1800-3453-818 नि हौजिक मपुंग ओइबा पाउ मणिपुर ngarang मियोई चट्रुक कुंट्रा हुमदोई नौना कोविड पॉजिटिव ओइबा थेनकी मियोई चट्रुक निफु निपाना नाबा फदुना डिस्चार्ज तौकी मियोई तरेना लेखिदे राज्यगी हक्सेल विभागना थोकपा चेरोलमदा हाई हौकिबा पुंग कुनमरिदा पुन्ना सैंपल 5,919 टेस्ट तौबदा अनौबा केस चट्रुक कुंट्रा हुमदोई अदु थेनकीबनी मसी थारगा हौजिक फावबदा पॉजिटिव ओइबा अपुनमा मसिंग 1,05,913 यौरे नाबा फबा अपुनमा मसिंगना 1,83,763 सुरे हौजिक फावबदा मियोई 1,734 लाइसेट अस्तिगी लेखिद्रे नाबा फबगी चांग चादा 38.8 नि हौजिक एक्टिव केस 3,9,913 लेरी मसिगी मनुंगदा होम आइसोलेशन की एक्टिव केस 2,910 याउरी राज्य सिगी अमसुंग लनाई हॉस्पिटल सिंदा कोविड की फमुंग 2,000 हांगदुना लेरी मसिगी मथक्ता राज्य सिनबा थुंगबदा हांगदोकलिबा कोविड केयर सेंटर सिंगना पुन्ना फमुंग 2,250 हांगदुना लेरी लेबाक की अतई मफम सिंगा लोइनना मणिपुर कोविड की टीका कापगी थबक माई पाकना संगसिली सही असिगी जनवरी 13 की चथरकिबा टीका कापगी कैंपेन असिदा ngarang नुमिदांग वायरम फावबदा मियोई 13,13,9,930 कोविड की टीका कापख्रे मसिगी मनुंगदा मियोई 13,38,953 ना अहानबा डोज की अमसुंग मियोई 2,53,953 अनिसुबा डोज की टीका कापख्रे खौपुम बटालियन असम राइफल्स ना ngarang PIC खौपुम वैली का खुसमदुना कोविड की मतंग मियाबु भाप तानबगी थौरम अमा पांगथोकरे कोविड लाइसेट लानथेनबा पांदमदा चथकिबा थौरम अदुदा कोविड की चन्ना कांगलों ngakna चटनबा अमसुंग हिदा कापथोकपना लाइसेट असलिगी खरदा ओइरबसु ngakthokpa ngami हाइबसिगी मतंगदा अखंग अहिसिंगना वांगांग की मंत्रीपुकी बटालियन असम राइफल्स अमसुंग मणिपुर पुलिस ना हौकिबा निंगथौकाबन निमित्ता इम्फाल ईस्ट जिला की तुंगौ विलेज चथकिबा थी हुंबगी थबकता खुलाई ललोनबा मियोय अहुम फारे हारि मखोइदगी कापा यारिबा मरु मरीगा लोइनना सिंगल बोर राइफल अमा 9mm की मरु 95 अमसुंग तोंगनिंग अनि फागले हारि मोंगसांगई सबस्टेशनदगी मई पीरिबा 11 kV नंबुल फीडर ngasi ayuk pung 12 dagi nungthil pung 3 फावबा मई मुटकनी मोंगसांगई हैरांगोई थोंग हावम मरक पिसुम थोंग खागेमपली अमसुंग कैसामथोंगना कोनबा मफमसिंगदा तिंगलिबा वायरसिंग सेमजिंगदबा मरमना हारिबा मफमसिंग असिदा मई मुटकनी हारि ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फाल दगिनी मेघालय कोविड की अनोबा केस 13 थेनकी मियोई 7 नाबा फदुना डिस्चार्ज तौकी हौजिक फावबदा नाबा फबा अपुन मसिंग 53,953 चुरे राज्य की हक्सेल विभाग हाई नौना मियोई 13 सिखिबगा लोइनना लाइसेट असलिगी सिबा अपुन मसिंग 1,135 सुरे हौजिक एक्टिव केस 3,313 लेरी मिजोराम नgarang पॉजिटिव ओइबा केस अमता थेनकीदे अदुमोइनबा मियोई 303 नाबा फदुना डिस्चार्ज तौकी राज्यदुदा हौजिक कोविड की अपुनबा केस 9,93,953 की मनुंगदा मियोई 1,53,913 नाबा फक्रे नाबा फबगी चांग चादा 9,9.8 नि हौजिक एक्टिव केस 12,935 लेरी मियोई अनि नौना लेखिदबगा लोइनना कोविड की सीबा अपुन मसिंग 9,9 सुरे
Arunachal Pradesh COVID ki anuba case sani kuntra humdoi thenaki mioi chahum ama discharge toki aduga mioi anina license astigi haukiba pung kunmari asta leikide Rajda hojik apunba positive case lising yangkai chatruk supna mangagi manungda mioi lising niputaret sanipan kunmathoi discharge tokre naba phabagi changchada marfudra mari dasmik manga sinoni hojik active case lising ani changwa kuntra taruk leiri mioi chani nipunipan leikidre Assam dangarang puna sample lak ama lising tara mari chama yangkai ni thoi test tobada mioi chamapan kunithoi COVID positive oiba thenaki mioi tara taruna nauna leikide Rajda du license astigi naba parpagi changchada marfudra taret dasmik ama marini Nagaland ngarang COVID ki anobo case sama ani thenaki bagalonina hauji phawada positive oiba apunma masing lising kunipan chanipan tara mathoi sure mioi sama tara taret naba phaduna discharge to khibagalonina naba phaba apunma masing lising kuntaruk supna kulumdoi sure Haukiba numit umni asta license asina mioi amata sikibagi paw leite adumainama hauji phawada sikiba apunma masing sangwa humdra mathoi sure active case lising ama chahum humdra mari leire Pegasus Snooping Farm Law amasung tongan ba hiram singda birodi dol sinasarang na bathokpadagi sangsaki saba animaki mipam anjin yaitholo matung ngarang nomagi oina yaithoki Lok Sabha da numinung matung da sangbidangi sama kontret suba amendment bill lising ani kun mathoi khanaduna pass tawna ba pokaki Sabagi mipam hek haubaga birodi dol sina sabagi weltam na sangsinduna kholaw kaya lauki maduda adaksa Om Birlana sabagi mipam da ayat papibagi mahuta miyamgi kanaba wapam sing pukhalakna ba haiki adumoinamak sarang na bathokpadagi sabagi mipam yaithoki tungda sabana sabagi sangbidangi sama kontret suba amendment bill lising ani kun mathoi gi matangda khananaba Lokhoti amasung tongan ba Rajniti dol singi sadasin singna bill adubu sogot pa phongdoki Lok Sabha na bill adu yena balaitana pass toki Sabha na ngarang National Commission for Homeopathy amendment bill lising ani kunmathoi amasung National Commission for Indian System of Medicine amendment bill lising ani kunmathoi pass toki Imphal ngasi forma pausi sing marue pausing hitama hojik Wahengbam Washington leire Washington Thagachari Rajesh Mukhyamantri na oxygen plant changaba amasung COVID ki pauna ngasi Imphal da phongba pauche ayambagi maroi ba pau oiri Imphal East ki porampat tangarang kiloliter kungi liquid oxygen plant amadi Jennings da oxygen plant ama Mukhyamantri N Biren Singh na sanga khibagi pauche ayambada headline tawri aduga thoramdi da Mukhyamantri na phongdokhiba wafam singsu headline da phongnari Shanghai Express Manipuri da thinthada na vaccine kapthokpiu haiba Mukhyamantri ki appeal ahanba headline da chawna phongli Sangabagi Paugaloina Irei Pakta oxygen lake tabagi operation Yatok Laroi, Naharugi Togdangda, Curfew Comtokle Hyduna SOP to Gaiba Tobiganu, Aduga, Isel Express ta, Miam Namateng Pirabadi, COVID, Atuba the Lakshin Bangam Lagani, Haiba, Mukhyamantri Wapam Singachi, Headline the Phoneri. Oxygen plant Sangabagi Pauachi, Shanghai Express, English Amsung, Manipur Melgishu, Headline Pau Oiri, Sanale Pakta, Sangabagi Paugaloina, COVID Lakshin Bangam Lagani, Haiba Mukhyamantri Wafam, Headline Piri. COVID ki Pauda, Pung Kunmarida, Mioi, Chatruk Kuntra Humdoi Positive Oiki, Taret Laikide, Hainapona Pamda Sauna, Headline Piduna Fongle, Imphal Free Presta, Raijagi COVID-19 Yapunba case, Masing, Lakama, Lising Manga Henkre, Manipur Melda, Anong COVID case, Chatruk Kuntra Humdoi, Discharge na, Chatruk Nifunifan, People's Chronicle da Rajasida July Amadagi Kwaidigi Antaba Test Possibility Rate TPR Oiduna Mioi Taret Siki Haina Line Togduna Fongli. Shanghai Express Manipuri Amasung English Edition Animakta Chatruk Kuntra Humdoi Positive Oiga Taret Siki Haina Line Tauri Pawasigiloinana Irei Pakta Positive Oibagi Chang Chadatara Nitoi Dasmik Nipal Recovery na Chadamar Putra Matoi Dasmik Taret Mapal Oiri. Nahangi Togdangda, vaccine kap kiba masing lak taramari henkre haina headline da phongli. High Court ki ayaba yawdana criminal prosecution sing lokthok loidabani haiba Supreme Court ki hukum na huyal an pauda ani suba headline pau oiri political party singi website ta mirep singi criminal background utnaba Supreme Court na khangan kre haiba pau amasu pongna phamda headline pau oiri. Manipur Legislative Assembly mifam numit mangani pangthokani haiba pauna Isel Express ta ahanba headline oina phongli Rajesh Thagachari Washington Loisilakpada COVID-19 dagi ngaktonaba face mask upa phutaruk lamna leiba kucha amati maimi tarutanana thamba haiba asamba thong ohum masinga na sapinaba amuka hana ningsingjari aroibeda maroiba pau Manipur ngarang mioi satruk kuntra humdoi nauna COVID positive oiba thenaki mioi satruk nipuni pana naba phaduna discharge toki mioi taret na laikide
Awa Nongpo Rajasingda COVID-19 mi sibagi chang hantharabaju positive oibagi changdi wangli amasung Lok Sabha na Sangbidangi chama kuntre suba MMM bill lising ani kunmathoi yenaba leitana pass tawkhre. Paulo jare.